Gospel Ministry International in lunglawm tein kan in don hna. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Damnak a kan pe, damnak Bawipa nih a kan pek lawng si loin atu bantuk hin live in an kan tonter caah thawngṭha ngai kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Tuzan kan pum an kan hruaitu dingah Bible ca ka van rel ta lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu COVID-19 zawtnak ruangah vawleicung pumpi a ngan a fak i vawleicung ummi minung vialte lungrethei le thilrit ngai in kan um. Atu kan nih Europe ram lei cu khuasik lei a van tla thluahmah i atu hi khuasik lei a tlak cang caah vur tlawmpal cun a tla thluahmah ding a si. Biatak tein atu hi zawtnak a karh caah ram pumpi zong atu hi lockdown a si kho men. Hika ah an ceih lengmangmi le an chim lengmangmi an i ruah lengmangmi cu Europe lawng si loin vawleicung pumpi hmanh hi lockdown tuah a hau men la ti tiangin atu ah kan cozah pawl hi bia an i ruah lengmang. Cu tluk dirhmun i lungrethei i kan um lio caan ah Cathiang nih zeitindah an kan sawm ti si ahcun thil a ritmi le re a theimi vialte hna ka sinah rak ra u tiah a ti. Hallelujah. Atu caan i na thilrit le na retheihnak vialte nai ṭhumhnak hmun hi vawlei chaw le va le vawlei si le vawlei fimthiamnak i nai ṭhumh sual a si si ahcun. Kha nih khan daihnak an pe kho lai lo. Kha nih khan na thilrit kha an chawng kho hrimhrim lai lo. Cu nih cun lungretheihnak le fahnak tu kha an chap chinchin lai. Na thilrit tu kha ai chawnh chinchin lai. Cucaah atu zan caan ah nu le pa hawikom dawt vialte hna, thawngṭha ai hrawmmi vialte hna kan sawm hna. Atu zan caan ah Pathian bia ah kan thilrit kha ṭhum hna sih law kan seihnam cu Pathian bia ah khan bat ko hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna i Pathian bia si van le vawlei cu a rawk lai, zeitik hmanh ah ka bia cu a rawk lai lo, deh khat zong a tlau lai lo tiah a titu kan Pathian nih nang le kei a bia ah kan i dinh bantukin kan nunnak ah dinhnak taktak amah sin a rak rami hnangam daihnak kha a bia chungah kan hmuh ko lai. Cucaah cun tu zan caan ah thlacamnak le Bawipa sinah duhnak le halnak he Bawipa bia cu rak ngai hna usih law Bawipa sinah panh cio ko hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Thlacamnak in kan program Bawipa kut ah kan ap ta hna lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan tiang zongah Bawipa na kan dawtnak hi kan cungah Bawipa khuaruahhar na langhter rih. Kan i lawm tuk ee Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Na thluachuahnak hi kan cungah a lianngan hringhran ko. Kan phu kan tawk lo na thluachuah hi a lianngan tuk Bawipa a thuk in a sang tuk hringhran. Na bia kap hnih har vainam nak an a har deuhmi na bia cu Bawipa ngai ding in Bawipa le ka Pathian nung na bia kan thilrit ṭhum ding in le Bawipa le ka Pathian nung kan seihnam bat ding in Bawipa na kan sawmnak aw thei in hika hmun ah Bawipa na fale vialte Bawipa na bia in Bawipa thazaang kan la cang lai. Nangmah nih a thar in pumpak cio kan nunnak ah thlaw kan chuah ṭhan law ngaitu vialte thinlung nunnak ah na bia chungah ummi daihnak hnangamnak lawmhnak le dinhnak taktak kan conak hnga ding caah na thiang thlarau ṭhawnnak in pumpak cio kan nunnak ah nang nih kan leng ṭhan ko tiah nangmah cu kan in sawm. Hika thawngṭha kan chimtu na fapa Jesuh Khrih nangmah na min in thluachuahnak kan hampiak. Bawipa thangṭhatnak in Bawipa hla kan sakpiaktu na fanu Jesuh Khrih nangmah na min in thluachuahnak kan pe. Na thiang thlarau ṭhawnnak in hruai hna law tu zan caan ah an chim an phuanmi le nangmah thangṭhatnak hla nih khuaruahhar in Bawipa pumpak cio kan nunnak ah ṭhawnnak tharchuahnak nun kan tincoter ṭhan ko seh. Kan nunnak kan caan na kut cak chungah kan in chanh Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Asini ahcun atu cu thawngṭha chimtu kan van sawm lai. Reverend Tuan Duh Sang kan sawm lai i thawngṭha a chim khawh in nungak Siangṭhazi nih Pathian thangṭhatnak hla an kan sakpiak te lai. Cu dih khawh cun tuzan kan program kha kan donghter te lai. Nan zate cung a Bawipa thluachuahnak um ko seh. Kan Pathian min thiang thangṭha seh. Rami vialte thawngṭha rak ngaimi vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe dih hna seh. Tuzing ah Pathian bianung a sunglawi tukmi thazaang kan la ṭi ṭhan hna lai. Tuzing i thawngṭha bia kan dihlak kan i hrawm ṭi awkah ka van i thimmi Solomon hla chung khan Pathian bia thazaang la hna usih. Baibal biathiang hmun hnih ah ka rel lai. Kan Baibal rak kau cio hna usih law Solomon hla a ngan pahnihnak relnak pakhatnak khan ka rel lai i paruk pasarih tiang ka rel lai. Rel colh hna usih. Kei cu saron bingbir le maw nelrawn lili pangpar ngai ka si. Tlangvalpa bia, lungthli ka tum a leng hawi lakah lili pangpar iang ngei hling lak in. A me pathum ngak nunu bia nih vun peh ṭhan. Ka duh dah ngai a val hawi lakah hnak thlai rem. Hong lang ai ngai thing ṭha hmawng lak in apple te khi bang. Hei ei ning law a thladem tangah thlum riangmang tein a ka hruai i misur dum chungah ka veng dah ngai misir thli tein zun in ka zaw nang vang hram ahcun rak ka hnem law apple thei le misur tlai thlum in kehlei na ban ka tlinh tawn rih law hei ka kup na orhlei kut in. Maw Jerusalem lengrual hna, tlangvalpa nih a bia peh. Maw Jerusalem lengrual hna, ramhlum sazuk le maw sazamin cem chih in chiat an ser bang ka dawtte cu tho law i hlau ko tiin ṭhangh lai ka senh hna lo cu. Rel ṭhan rih lai phungthlung bia a ngan pathum relnak pahlei ruknak kha kan rel lai. Kan rel lai. Fimnak cu ruby lungvar man sung hnakin a sung deuh. Na hlawn vialte ah amah tluk zeihmanh an um lo. Nun saunak cu a orhlei kut chungah a um i a A kehlei kut ah rumnak le upatnak an um. A bia thluachuah a petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Tuzing ah Solomon hla in Pathian bia thazaang kan lak lai caah kan relmi Bible chung ka vun luh hlan te Solomon hla i a background a biahmaiṭhi te kha vun chim ta awk lo a ṭha in ka thei lo. Solomon hla background na rel tikah a hramthoknak te biahmaiṭhi kan pa Stephen pa nih Bible a kan lehpiak ah hin a biahmaiṭhi te zong kan lehpiak ah a hrilhfiah zong a kan lehpiak viar le a ṭha kho taktak. Solomon hla hi hngaltam bia zong tampi a um. Cun ninghngal ngaingai i zer bia hna khi a lomi tampi an um. Vun rel ah in rel ngam lo ding tluk in a zei kan ti la ngaknu hnuk kong hei ti bantuk, i hnam hna siu hei ti bantuk, i ṭi siu hei ti bantuk le ihkhun le chantlin le puan vurh le i nuamhnak ding ngaknu tlangval i nuamhnak ding kong hna khi tampi aa ṭial tikah a hi bia hi cu ti i vun ti awk ding khi tampi a um. Asinain Solomon hla nih tinhmi nganpi a nei. A biahmaiṭhi te na rel ahcun Solomon hla nih hin minung pathum a langhter i tlangval pa a langhter i ngaknu nu a langhter i ngaknu nu a hawile tiin a langhter. Hika zawn ah miphun zong in kan chim a si ahcun ngaknu nu hi Israel miphun an si i tlangval a timi hin Pathian dirhmun ah a lang i a hawile a vun timi hi an pawngkam i a rak cuantu hna minung pawl kong a chimmi si. Cun a pumpak zumtu kan nunnak kong i kan chim a si ahcun ngaknu nu a timi hi zumtu kan si i tlangval a timi nih hin Jesuh Khrih a langhter i a hawile na ngaknu nu a hawile na a vun timi nih hin kan zumtu hawi tete a vun langhtermi an si ti kha vun chim awk lo a ṭha in ka thei lo i vun chim ta duak ka duh. Cucaah cun tuzing caan ah hi Solomon hla in thazaang kan lak ding tikah tahchunhnak ah Solomon hla nih nak man iang ka nei ti bantuk te hna ka nuk te hi ralvennak innsang bantuk a si hei ti te hna zirkong bantuk tete hna khi a vun ṭial tikah hihi lapsong vawlei lei i zun i ngaihnak le vawlei lei i zei kan ti lai i helnak men i ngaknu tlangval i helnak men i hmanmi si loin Pathian biathli ai phumnak hrimhrim a si ti kha tuzing caan ah vun thei ṭhan hram hna usih. Siacun kan chimmi dingmi bia chungah kan lut colh ko lai. Kan vun relmi Bible bia kha Solomon hla a ngan pakhatnak a ngan pahnihnak pakhat in pasarih tiang kan vun relmi te kha kan lut colh lai. Nungak nu bia in ai thok. Nungak nu nih a dirhmun te i hngal bu tein a chim. Zeidah ka si ti i hngal bu tein a chim. Zei a ti? Kei cu saron bingbir le maw nelrawn nih lili pangpar ngai ka si e a ti. I hika zawn te ah hin nungak nu nih hin zei dirhmun ah dah ka dir i zei bantuk minung dah ka si ti a vun i hngalnak te cu Laimi nih cun kan hngalh lai Laitlang ah cun bingbir hi tampi a um. Phul ah khin bingbir a par lulhmi kan hmuh lai. Bingbir par cu a cikpak tete khin an par i bingbir par hi thladem dorhtu zong a nei lo i phul lak i a parmi pangpar a si. Kan theih dingmi ah caan saupi a par bal lomi pangpar a si. Kei cu saran bingbir le maw a vun ti bakin bingbir nih caan saupi a par bal lo dakaw. Kei cu caan saupi a deih ding ka si lo, san ka tlai lo. Zei hme ka si i ti kha ai hngalh. Dawtmi nihin ni ah zeidah ka si ti i hngalh hi a biapi tuk. Zumtu kan nunnak ah. Mah sinak i hngalh lo ahcun aw mah sining lo pi nun hi a fawite. A sinak fiang te nai hngalh. Kei cu Saron bingbir caan saupi a par lo dingmi zoh ah hin aa dawh ngaimi khi ka lo ko. Duh a nung ngaimi khi ka lo ko. Nain vun ka ṭot hmanh law nan kut cungah caan saupi ka hning hno lai lo. Tlawmpal te vun lak le cangka ten bingbir cu a kiak colh le tang a bih colh, a nguai colh, a uai colh mi si. Cucaah cun nih nih kei cu caan sau ka nguh lo dakaw pangpar bantuk men ceu ka si ko ee. A pahnihnak ah a vun nolh ṭhan. Kei cu ee ti saran bingbir lawng hmanh ka si lo ve. Nelrawn lak i lili pangpar bantuk ceu dakaw ka si cu. Lili pangpar hi aa dawh tukmi pangpar a si. Iang zong a nei, duh a nung tuk. Iang a nei tuk ko nain nelrawn lak i a par tikah ti a hmu lo. A rocar. Rocarnak hmun ah dawh ka um cu. Kei cu ka rocar cu. Duh nunnak zong ka nei lo cu. Caan sau ah daih ding zong ka si lo cu. Tihal le rawlṭam khin dawh ka um cu. Lili pangpar ramlak i thetse ram car i a parmi bantuk ceu dawkaw ka si ko cu a vun ti. A sining te ai hngalh tik an zaang hi a fak kho tuk. Nihin ni a dawtmi minung hi sual ruangah zeidah kan zeihmanh lo kan sinak le a tling lomi kan sinak le santlai lomi kan sinak le kan Bible ah minung nunnak thamtham cu ramlak i pangpar bantuk le ramkung bantuk men le zanmang bantuk le zinglei a chuak ah lo zaumi minmei bantuk ceu kan si ko a ti bantuk te khan kan nunnak i uahpi awk pakhat hmanh a um lo. A si, ngaknu nu te nih cun a dirhmun te i hngal bu tein hawi hmai khap lo tein ningzak bu tein a sining te ai chim. Kei cu saram bingbir le maw nelrawn i lili pangpar ngai ka si ko ee a vun ti lio ah tlangval pa lung a ton tuk hringhran le cu bia nih cun Tlangval pa nih a rak duh tukmi thinlung put rak si kaw. Tlangval pa nih a kawl bakmi rak si kaw. Zeitindah a vun ti tiah cun tlangval pa bia te kha duh a vun nung tuk. Tlangval pa nih hitin a vun nolh. Lungthli ka tum a leng hawi lakah Lungthli ka tum a leng hawi lakah nihin ni ah Bawipa nih a lungthli te ai tinhmi cu mah sinak ai hngalmi tlamtlin lonak ai hngalmi Bawipa lo in cun zeihmanh ka si kho lo ti ai hngalmi hna tang ai dormi hna Bawipa nangmah lo cun a timi hna hi Bawipa nih a kawlmi cun si bak. Cucaah cun zei a ti? Lungthli ka tum a leng hawi lakah dawtmi vawlei cungah ngaknu tampi Bawipa nih ṭhit ding i a kawlmi ngaknu tampi kan um lio ah hin mah cu ngaknu lakah Bawipa nih a lungthli te ai tinhmi cu ai uah lomi ngaknu kei cu san ka tlai lo hi te a timi ngaknu a sining te aa hngalmi te hi ka lungthli te i ka tinhmi cu a si. Hoi-dawt nihin ni ah Bawipa nih a tinhmi kan kheng maw kheng lo? Na dirhmun nai thei maw? Kei cu Bawipa lo cun ka si kho bak lo hi. Kei cu Pathian lo cun ka tlei bak lo hi. Pathian lo in cun aw ramlak i a parmi lili pangpar bantuk a ro colh dingmi bantuk pei ka si ko cu ti kha kan nunnak ah vun i fiang hram hna usih law. Cucaah cun tlangval pa nih a bia vun peh. Lungthli ka tum a leng hawi lakah lili pangpar iang na nei tuk hling lak i na eng hi e ti. Lili pangpar iang nei hling lak en. Dawtmi nihin ni caan a sining te ai hngalmi te kan si. Sual lak i a tlongmi kan si kan hngalh i tlinlonak lak i a ummi kan si kan i hngalh a si ahcun aw Bawipa mit ah hin iang kan nei dakaw. Iang a neimi lili pangpar iang nei hling lak zongah a enmi hlingbur lakin a tlon zongah mu sual lakin a tlon zongah mu retheihnak lakin a tlon zongah mu kei ka caah cun iang na nei dakaw. Amen hallelujah. Dawtmi nihin ni ah vawlei sual lak i kan tlon lio ah vawlei tlinlonak le kan ton lio ah vawlei ngaihchiatnak le vansannak le kan ton lio ah hin na dirhmun te i hngal lo Bawipa kei cu san ka tlai lo ti law Pathian ca iang na nei chin lengmang lai. Iang na nei chin lengmang lai. Lili pangpar iang nei hling lak in ngaknu nu nih cu bia a vun theih tikah a tuk cang. O Bawipa nih an ha kar rak ka ten. Pathian caan iang ka rak nei tuk, ka tlangval pa caah hin duh ka rak nung tuk hi te aw ti a van i hngalh ciammam cu ngaknu nu nih a bia a vun peh ṭhan. A rak chim ngam lomi bia kha a vun chim caan ka vun chim cang. Nungak nu te nih cu hlan i ai phuhrung tukmi nungak nu te kha tlangval pa lungput te a vun fian tikah nungak nu te cu a tha vun nuam tuk cang i te ka duh dah ngai a val hawi lakah hnak thlai rem ti bak ko. Ka duh dah ngai a val hawi lakah hnak thlai rem. Cu hla nih kan duh ti a rak ti ngam lomi, cu hla nih a ka a pau ngam lomi te kha oh na ka dawt tuk i na ca iang ka neih ve caah kei zong nih val dang vialte nakin kan duh cem ve ko ee. Ka ca hin hnak thlai le rem naa dawh tuk. Dawtmi, nihin ni ah pakhat te vun pial khi si lem loin kan vun peh thiam si le ka vun peh ṭhan te lai i hika te vun pial ta duak ka vun duhmi te cu zumtu tampi nih Bawipa nih a kan dawtnak lawng ah hin kan tui le Pathian kan cung i a ṭhatnak ah hin kan tui le Bawipa nih a kan dawt tuk le kan ca a herhmi vialte a kan tuahpiak ti lawng ah hin kan tui kan thaw le asinain kan vun ngan rua tiah ka ruahmi cu nihin ni ah Bawipa aan dawtu pa hi na daw ve maw ti hi nihin ni ah minung tampi nih kan hrelh rua tiah ka ruah. Hi ka zawn a ngaknu nu te nih hin a ka dawtu pa cu ka dawt ve hrimhrim awk a si. Val dang zeitluk in tam hmanh hna selaw, val dang zeitluk ah an um liangluang hmanh ah ka duh bik dingmi cu amah lawng hi a si ko ee. Ka duh dah ngai a val hawi lakah hnak thlai rem. Ka duh tuk, ka duh tuk. A tlangval hawi vialte lakah a hnak thlai a remmi, a chuak thiam bakmi, duh a nung bakmi. Dawtmi, nihin ni caan ah kan Pathian hnak i dawt deuh dingmi hi an um lo dakaw. Pathian hnak i dawt deuh dingmi hrimhrim an um lo. Pathian hnak i caan hei pek deuh dingmi hrimhrim zong an um lo. Pathian hnak i hei tlaihchan deuh dingmi hrimhrim zong khi an um lo. Nenia zumtu tampi keimah thokin kan taksa rianṭuannak ding caah cun zarhkhat chung he chet tiah zing ka dei hlan in kan tho le zan lei mui cikcek tiang kan ṭuan i zan mui hman kan i relh tawk rih lo i zan zongah overtime kan ti kan ṭuan rih le kan teima rih nain zarhpi ni Pathian ni a hung chuak le Pathian ni hung chuak i nazi pakhat le cheu pahnih chung vun pumh ding te hmanh kha kai manh lo. Rian dang ka rak ṭuannak ah ka inn lei rian ka ṭuan manh ti lo le tuchun cu ka inn lei rian ka ṭuan ta rih lai kan ti i manh lo ah kan i thla. Ruat cikcek hmanh na duhmi tuahnak ding caan caan na pe kho ngaingai. Online kan kaunak ding caah, Facebook kan relnak ding caah, TV kan zohnak ding caah cun TV hmai ah caan saupi kan pe i online kan ṭhutnak ah Facebook kan dek le a chukcho in he chet kan thai le kan dek le asinain Bible kan vun rel seh vun ti cang ahcun Online ṭhut lio ah cun mit a ku lo, ngut zong a um lo nain Bible kan rel seh vun ti cang ahcun hmai khat hmai hnih ruangrang vun rel cun mit ku nih a kan hlim le kan mit a ku le kan hngilh tak colh ko. Pakhat pa ai hngilh kho lo an ti le sibawi sin ah ai pia. Kai hngilh kho bak lo a ti le sibawi pa nih Khrihfa na si maw tiah ka si ko ti. Bible va rel lo nai hngilh ko lai a ti ti si. Midang zong nih an rak kan theih ziar cu ruah ding tampi um cu. E ni ngak nunu te nih cun ka duh dah ngai a val hawi lakah hnak thlai rem Kan duhmi thil kan vun tuah lio ah hin cun thadit zong kan thei lo. Caan a dongh man zong kan thei lo. Kan tleirawl lio kan rak pianthar hlan ah hin nomhnak ah kan rak ti le bawhlung kan rak chuih lio ah Raingkon man le kan rak kal Tainepi ne kan rak kal le phe kan rak i kah le kan hawi le pawl he hin kan sayate a kan cawnpiaktu kan sayate tiang zong in phe kan i kah le kan i kan i kan i hel le he phe kan vun kah cang cun zan khu a dei man i kan thei bak lo. Zeicahtiah kan rak duh tuk, kan rak duh tuk. Dawtmi nihin ni caan ah Bawipa na tlaihchan i Bawipa na duh a si ahcun aw Bawipa thangṭhat caan a tawi tuk na ti lai. Bible rel caan hna i a tawi tuk na ti lai. Hla kan vun sak i thangṭhat caan na a tawi tuk na ti lai. Cheukhat le bang cu praise and worship vun kan ruai hlan vun nolh deuh i hla voi hnih voi thum hrawng hrang vun nolh van Zion fanu fapa rual hna vun ti revival hna vun tlang hla hna fa tam deuh vun nolh le bang ahcun khat le pakhat shak nen khawh ning herh lo tuk cu zat zat nolh zong hau lo cu. Min nih aw Bawipa a dawmi ca cun Bawipa thangṭhat caan hi a tawi tuk, a tawi tuk. Na thangṭhat lo caan a sau tuk dakaw. Ka duh dah ngai a val hawi lakah hnakthlai rem. Bawipa hi duh ve ko hna usih. Bawipa hi daw ve ko hna usih. Bawipa hi tlaihchan ve ko hna usih. Ngaknu nu nih cu Bawipa cu a tlaihchan bak le a duh bak. A vun fian tuk rihmi cu a tanglei ah zei a ti rih? Hi ka duhmi hi duh tlak dawk aw si su. Zei ruangah tiah a hung langhnak pei aa dawh tuk cu. Zeiti hung lang ai ngai thing ṭha hmawng lakin apple te khi bang ti cang. Hung lang ai ngai thing ṭha hmawng lakin apple te khi bang. Nungak nu nih hin tlangval pa a hung langhnak hmun te hrimhrim i tlaihchan awk a tlak in a theih. Zeiti hung lang ai ngai thing ṭha hmawng lakin apple te khi bang. Hi ka zawn te thing ṭhahmawng a timi te hi von fianter ta duak ka duh. Lai lei i thinghual tupi le hmawngpi bantuk e lai lei i ke ciria tlang ciria tumhawng hei ti bantuk hrawnghrang le kan Lairam i lai katu hei ti hrawnghrang bantuk phun khi na mitthlam ah na suai lai lo. Hi ka zawn i a vun chim duhmi thing ṭhahmawng a timi hi Judah siangpahrang Judah pennak a chim duhmi si. Hung lang ai ngai thing ṭhahmawng lakin a vun ti tikah Jesuh Khrih a rak chuah lio ah hin Judah mi Rom cozahpi hi thing ṭhahmawngpi bantuk i mikip a iaptu, mikip thla a zarhtu, mikip nih dornak i an hmanmi pa Rom siangpahrang chan lio ah Roma Empire chan lio ah Jesuh a rak chuahnak kong a chim duhmi si. Rom cozah chan lio Jesuh a rak chuah lio ah Jesuh hi an rak doh. A chuah bak in an doh i a thih tiang in an doh i a thawh ṭhan hnu tiang zong in an doh len ko nain an doh khawh lomi pa thing ṭhahmawng lakin a hung langmi pa tlangval si. Hallelujah! Nihin ni caan ah dotu zeimawzat lak zong in a par i dotu zeimawzat lak zong in tlai a chuah i apple te khi bang thaw ngai le thlum ngai le dawh ngai i a hung langmi Jesuh cu tlaihchan awk a tlak, duh awk a tlak, nihin ni ah hruhpi awk zong a tlak bakmi a si ti kha Jesuh min in thawng kan thanh hna. Dawtmi nihin ni ah nungak nih tlangval pakhat nih duh lo ruangah i nawn kan ngamh, nan ngamh. Tlangval zong nih nungak pakhat i hei phiat ruang hna i mah le mah ai thatmi ti bantuk hi tampi kan theih. Tampi kan theih. A tlangval pa nih phiatnak ca pek le a tlangval pa nih phone a chawn duh ti lo le amah le amah ai that hei ti hrawnghrang. A nungak nu nih kan i kan i phiat cang lai, kan i pahnih cu kan i pehtlai ti lai lo a ti ruangah a lung a fak tuk le ai that hei ti bantuk hrawnghrang. Nihin ni caan aw vawlei cung tlangval, vawlei cung thil ṭha, vawlei cung thil dawh hmanh ah thih ngap nunnak pek kan ngam a si ahcun kan tlangval dawh tukmi Thing ṭhahmawng lak i a hung par i thing ṭhahmawng lak i a hung lang i apple te bantuk i dawh te le thlum ngai a hung langmi Jesuh Khrih cu hruhpi phu si. Buaipi tlak Jesuh, thipi tlak Jesuh, nunpi tlak Jesuh lawng a rak si. Hla kan sak lengmang kha. Hla lawng in sa hlah, a tak in kan nunnak a hmang cio cang hna usih. Hallelujah. Cheukhat cu rian kan neih lo ruang kan lung a rawk. Cheukhat cu chaw le va kan harsat ruang kan lung a rawk. Cheukhat cu kan sipuazi kan sungh ruang hna kan lung a rawk. Cheukhat cu cutin ka dah phun phun in vawlei cung thil hi cu a hmun dingmi an um lo. A hmun zungzal dingmi cu ni nih Pathian bia Jesuh Khrih an dawtu pa lawng hi a rawk lo dingmi le ai thleng lo dingmi pa si. Duh awk a tlak bakmi le tlaihchan awk a tlak bakmi pa si. Hallelujah. Hong lang ai ngai thing tham hong lakin apple te khi bang. Aya ta ding kha a vun tuak tikah khan hitin a vun ti hei ei ning la thum riang mang tein a thladem tang te khin nihin ni caan ah Bawipa a thawtnak Bawipa a sunlawinak Bawipa a ṭhatnak Bawipa duh a nunnak hi a dawtnak thladem te aa dormi nih cun thaw te nan ei hei ei ning law thlum riangmang tein a thladem tang te khin e. Nihin ni ah Bawipa thladem tang i Bawipa thawtnak le Bawipa thlum alnak na ei a si ahcun Solomon hika nungak nu nih a vun peh ṭhan i a ka hruai i misur dum chungah a ti cang. A ka hruai misur dum chungah Bawipa a dawtnak tang te ai dor i Bawipa ṭhatnak a ding eitu le Bawipa ṭhatnak a ding comi hna cu lunglawmhnak misur dum ah Bawipa nih a hruai zungzal hna. Hallelujah. A ka hruai misur dum chungah misur nih a langhtermi cu lunglawmhnak, lunglawmhnak. A ka hruai e misur dum chungah. Nihin ni caan ah hin aw Bawipa hruai lomi nuamhnak a tampi dakaw. Bawipa hruai lomi nuam kan timi a tampi. Nihin ni caan ah a ka hruai i misur dum chungah daihnak hmun ah lawmhnak hmun ah hnangamnak hmun te ah Bawipa kut in a ka hruai. Bawipa nih a kan hruai a si ahcun khuazei hmun hmanh ah a caan ah sifahnak lakah a caan ah lunglawmhnak lakah sihmanhsehlaw tidaihnak le tiletnak a kal hmanh u si law Bawipa kut in a ka hruai zungzal caah ka thin a phang lai lo. Cucaah cun nihin ni ah hi ngaknu nu nih fiang tuk a theihmi cu Bawipa nih a ka hruai le a misur dum chung te hin ee. Zohhmanh. Nehemiah Bawipa nih a misur dum chungah lunglawmhnak a kan hruai, thluachuahnak ram ah a kan hruai i lawmhnak ram ah a vun kan hruai tikah kan Pathian a thin a phan ziarmi pakhat a um. Kan Pathian a thin a phan ziarmi pakhat cu hi ka fa hi a lawmhnak hman a thiam lai lo i ka pekmi thluachuah hman a thiam lai lo i ka pekmi thluachuahnak nunpi a thiam lai lo i aa palh sual hnga maw ti phang in a mit ser tein a kan ven. Zeicahtiah Pathian cu by force a hmang lo i ana sin a si lo Pathian cu. Mu ana sin a si lo. Ana in ti hlah ti ko timi phun a si lo i dawtnak te a kan cawnpiaktu Pathian a si le. Ka chim lengmang tawn kan Pathian cu a zalenmi nuhrin covo bak a simi Pathian a si le. Hika zawn te in a misir te na ka ven ka veng dah ngai misir thli tein ngaknu nu nih a fian tukmi cu aw a ka dawtu pa nih hin a misir te na ka ven ko hi te a ka ham hi te ti a hngalh. Dawtmi tu zing caan ah zumtu fale hna na kalnak paoh ah hin Bawipa nih a mit sir tein an zoh peng i a mit he zeitik hmanh ah an ṭhenter lo i Bawipa mit he kan i ṭhen lo ti kha tuzing caan ah philh hram hlah usih aw. Bawipa mit falai bantuk a venmi kan si i ka veng dah ngai mit sir thli tein kan dawt lem lomi hi cu kan hei veng huam lem lo le a zeitian va um zongah khin kan zei khi va poi lem lo nain tlangval pawl nih nan theih cem lai cu na uar nawnmi nungak kha na hmuh phak hrawnghrang ah khin tlangval dang he i chawn hmanh hna seh na cel bak lai lo. Cu ahcun tlawmpal te ma khin vun in bi pah hna seh law a vun in zoh pah la bia an vun i ruah pah hrawnghrang khi siseh law na celh bak lai lo. Na mitthli sir te khin na ven zungzal, na ven zungzal. Nihin ni caan ah kan dawtmi, kan tlaihchanmi thinlung misir in, mithmuhmi misir in kan ven zungzalmi pawl hi kan dawt bakmi an si. Cucaah cun ngaknu nu nih a fian tukmi cu Bawipa nih na ka dawt tuk le ka tlangval pa nih na ka dawt tuk le a misir ten a ka ven ko e ti aa fiang tuk. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih a misir ten aan ven pengmi na si caah Pathian hmuh lo karlak te vun tawng ning ti awk a ṭha bak lo hi aw. Ti pastor hmuh lo ahcun tong khawh si he. Evangelist pawl kan in hmuh lo karlak ah khin cun hei ti dak khawh zong a si ko he. Asinain Bawipa hmuh lo karlak te vun ti ta ning ti khi cu a ngah bak lo hi hoi dawt. A misir te na kan ven, a misir te na kan ven. Ka veng dah ngai misir thli tein. Bawipa nih a misir te nan venmi na si hi. Bawipa nih an dawt tuk hi. Bawipa nih an hakkar ah an tenhmi na si hi. Philh lai ci aw. Ahohmanh nih an hakkar in in tenh duh lo i, an in ven duh lo i, an misir zong an in zoh duh lo i, ahohmanh nih zeirel lomi na si zongah na lungrawk lai ci. Bawipa nih a misir tein a ka ven ko ti kha philh hlah usih. Cuticun ngaknu nu te nih cun a misir tein a ka ven i misur dum chung i a ka hruai nu a misir tein a ka ven i ti. Cu a misir a ven ko bu zongah cun nungak nu te nih hin a phoh pian tak, a phoh pian tak, a tlau tak, a tluk tak, thil dang a duh tak. Mah cu karlak te cu a bia vun sau duak ta sila vun hlat ta usih law. Ni nih Bawipa nih a ka ven ko le ka palh kho lai lo ti a si lo. Minung hi a sual kho lomi kan um lo i sual lo kho tu cu kan si. Sual kho lo ding in Bawipa nih a kan ruat lo i sual lo kho ding tu kan si ti hi zumtu kan nunnak a fiang hna usih law. Hika zawn ah hin nungak nu te cu a nunnak ai vun i palh i a bawipa a kaltak i a tlangval pa a vun kaltak i a tluk tak. Bawipa vennak tangte a um lio ah khan a tluk tak tikah ka tlu ko cang le zeiti pom va um ko ning, ka palh ko cang le zeiti pom va um ko ning, ka si vek vek tiin sual nih a lem lo. Dawtmi nih nih Pathian mi le fa pawl hi mu a palh kho lo kan si lo nain sual peng khawh lo cu kan si ti kha sual peng nun a neimi kan si lo ti tu kan vun i fian ding ah ka duhmi si. Ngaknu nu te cu lam a tlau le a palh diam ko. A misir te a vennak tang te na tlau. Asinain kha Bible vun rel hmanh zun in ka zaw nang vang hram ah cun ti cang. Zun in ka zaw e nang vang hram ah cun Bawipa nangmah kan in kaltaknak nang kan kaltaknak ri cun kai lawm kho bak ti lo. Ka khuaruah a harmi cu mipiangthar ka si ti i zeitluk i va sual zong i nomh khawh peng. Piangthar pakhat ka si ti ko bu i zei bantuk va tuah zong i phuhrunnak zong nei bak lo. Ai nuam kho peng mi si hi dawk ka khuaruah har tuk le. Ni nih ṭha tein ruat hnik hmanh. Israel mi hna kha biakam kuang nih kum 20 chung a ṭhen hna lio ah biakam kuang zun an ngai. Hi ka ngaknu nu zong cu zun in ka zaw nang vang hram ah cun ee ti cang. Na zun in ka zaw ee, na ka dawtnak ka ruat lengmang le ka nunnak nih a celh bak lo. Nangmah lo i ka um mi cu ka celh bak lo dakaw, ka celh bak lo dakaw. Dawtmi nihin ni caan ah na dawt tukmi tlangval zan khat chawnh lo na celh lo. Na dawt tukmi nungak voikhat chawnh lo na celh lo. Nikhat chung nan i chawnh lo hmanh ah na celh lo. Nikhat chung kan i chawnh lo hmanh ah kan celh lo. Nihin ni caan ah Bawipa tel lo i kha zun in ka zaw nang va hram ahcun vawlei cungah hnemtu ka kawl le hnemtu ka hmu ti lo. Lawmhnak ding ka kawl le lawmhnak ding ka hmu ti lo. Vawlei cungah in khi talak hin kai nuam ha ma ka ti le a si hlei lo. Khi zawn tal khin kai nuam ha ma ka ti le si hlei lo. Puai hmun kip ah ka kal, tlangval kip sin ah ka kal, zudawr kip sin ah ka kal, nomnak kip sin ah ka kal ko nain kaa nuam hlei lo. Cucu pei Solomon nih fiang tuk an rak hmuh le mah hi hla a phuahtu pa Solomon nih hin vawlei cung in nomnak kawl ning ning ka ti le tiah phungchimtu chung a thi kha. Vawlei cung in nomnak kawl ning ka ti tikah zeizong vialte pakpalawng lawngte pakpalawng lawngte an si a rak tinak kha si. Cutal cu nei ning law kai lawm hnga maw ti a nei. Aw cu deuh cu nei ning law kai lawm hnga maw a ti a nei. Inn le lo a ti a nei. Nungak a ti, nupi a ti, nupi thong khat ai ṭhit, zu le sa phun kip in a ti, fim deuh ning law te ti, vawlei cung keimah nak a fim an um lo ti, vawlei cung siangpahrang vialte lak a rum bik pa ka si a ti. Cu vialte zong cu pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte an si. Ka ti hal an ka rem lo e, tiah hngalh. Cucaah cun ngaknu nu nih hin zei a ti? Ahohmanh vawlei cungah hnemtu ka nei lo. Vawlei cungah nuamhnak hmun ka nei lo. Khoika ram i ka kal zongah vawlei cungah a nuammi ram a um lo. Vawlei cungah hin kei ka caan nuamhnak ram a um lo. A hleice naw kan nih Laimi pawl i kan i nuam kan ti le Laimi pawl i a nuam tuk kan timi tham hi cu ka chim tawn lengmang le aho kan ti neknak si bak loin ramdang thawnginn hman dawh kan tluk lo cu Laimi nomh tham hi cu ramdang thawng tla hman dawh kan tluk lo cu pakhat pa le bang cu capa na thawng a tla an ti le a thawng tlak caan kan hi cang ko na tun a za cang an ti le thawng in an chuah le duh ti lo thawng ka tla peng rih ko la ka va chuak la le ka inn ah cun ek put ṭhi ṭha man kan ei ṭung lo a ti ti si le thawng in kha nuam deuh an theih cu ni nia Laimi pawl i kan i nuamhnak kan timi tham i cu khe a tlak lo tuk a tlak lo tuk chim awk a tlak lo tuk kha Hnemtu ka nei lo, zun in ka zaw nang vang hram ah cun e, rak ka hnem ṭhan zaangfah tein apple thei le misur thei tlai te khan apple thei le misur tlai thlum te khan rak ka hnem ṭhan. Dawtmi nihin ni ah Bawipa a dawtnak le a thlum alnak te hi kan i hnemhnak si ko selaw mah cu te cu dawh Bawipa nih kanmah hnemhnak ding caah kan pekmi si cu rak kan hem law apple thei le misur tlai thlum te khan. Cucaah cun ngaknu nu nih hitin a vun ti, ka tlau ṭhan sual lai i na rak kan hnemhnak zeirel in ka um ṭhan sual lai caah na kehlei ban rak ka tlinh law rak ka kup na orhlei kut in. Na kehlei ban ka tlinh law ka kup na orhlei kut in. Hallelujah. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih na ban in tlinh selaw Bawipa nih a ban in in kup seh. Zeiti phungthluk bia a ngan pathumnak kan vun relmi ah khan orhlei kut ah khan nun khuasaunak a um i kehlei kut ah rumnak le upatnak a um. A kehlei kut nai tlin na rumnak le upatnak kha aw a dong lomi nun khuasaunak nih an zulh khawh nakhnga Bawipa he ṭangbenh tein khuasa ṭi hna usih. Na kehlei ban ka tlinh law rak ka kup na orhlei kut in. Tlangval pa nih cu nungak nu thinlung put le a ruahnak cu a vun theih tikah ai lawm tuk cang le si dah he a vun ti i tlangval pa nih a vun thawh, Maw Jerusalem lengrual hna, rak ngai hmanh u. Ramlak i a tlongmi sazuk le saza min chal in chiat an ser bang hitihin ka chim ve, ka dawtte cu ai hngilhnak hmun tein ṭhang lai ka siang bak lo ee. Dawtmi nihin ni caan ah hnangam te kan i dornak, hnangam te kan ih khawhnak ding caah Bawipa nih a or a kehlei ban in tlinh selaw a orhlei kut in rak kan kup seh. A kehlei ban ah nun khuasaunak le upatnak a um i a orhlei kut ah chansaunak a um. A cunglei ah fimnak cu ruby lungvar hna kan a sung deuh. Mah cu fimnak cu Bawipa hngalhnak hi a si. Bawipa lawnglawng hi kan fimnak a si ko. Solomon hla a ngan pahnihnak a hme pakhat in pasarih karlak te ah ngaknu nu bia le tlangval pa bia kei cu saron bingbir le maw nelrawn lili pangpar ngai ka si. Tlangval pa nih ka duh dah ngai a leng hawi lakah hnakthlai rem lili pangpar iang nei hling lak en ngaknu nu bia vun thawh ṭhan. Ka duh dah ngai a val hawi lakah hnakthlai rem hung lang ai ngai thing ṭham hong lakin apple te khi bang hei ei ning la thlum riang mang ten a thladem tangah a ka hruai mi sur dum chungah ka veng dah ngai mi sir thi te in o zun in ka zaw nang vang hram ah cun rak kan hem lo na apple the le misur tai thlum te khan na ke lei ban ka tlin rak ka kup na or lei kudin Maw Jerusalem leng rual hna ngai hmanh u ramhlun sazuk le masa zamin salen chiat an ser bang ka dawt te cu ṭhang law tiah ai hngilh lio i ṭhang lai ka senh lo cu e him te le thadam tein Bawipa ṭang ah Bawipa nih i hngilh hna seh a kan ti dakaw Bawipa lo tlaihchan ding a um lo Bawipa lawng lawng i nihin ni caan ah tlaihchan awk tlak le hruhpi awk tlak hnangampi awk tlak a si ko. Pathian nih a bia kan dihlak ca thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Ka Bawi, na dawtnak kong ka ruah ah ka celh lo. Kei bel kan daw kho lo. Hi tluk misual hnuchit siang lo na pum tiang na ka pek hi cu ka phut le tawk lo a si. Ka lunglawmhnak mitthli tu a luang. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law a cu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Leichung ka ka si dawtnak ka chim thiam lo. Cucaah ka ṭap zungzal. Ka thinlung le ka ruahnak cu Bawipa aw na ka hmuh dih ko. Nangmah hlei in duh le dawtmi a dang ka ngei hrimhrim ve lo ee. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pek ning law a cu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Lawmh awk na tlak zat in lawmh zia hmanh kan thiam lo. Phuhrung in ka um tawn. Hringtu nu hmanh nih an fadawt te cu philh caan an ngei ṭheo tawn. A ka philh kho lo tu Bawipa, kei zong nih kan philh kho bal lai lo. minung cu miṭha ca nun ang pe miding ca pum an pe nang cu Bawipa misual thurhnawm kei caah nun na pek hi cu ka ruahnak nih a phan kho lo misual dawtu Pathian Jesuh Khrih a lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang a lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e.